CB Bank imeyumu chukisi nabuko bakiresimi ase namba enoti Eyemo enoti isano marakabire enoti Eyemo Spexels Opticians Good Car Clinic macho bora kwa wote. Omuremi giata kampani ya Sidco nigigo kumanya iguru yichimbusuro bwate echuchi kwa mabwango na chitari kurwara buna SC Duma 43 SC Duma 490 embusuro ya SC Simba 61 nigigo konga bwango igibwe tamarweire nige kurwarigesa egatiye chigunie merongene gwike merongene na isano chichi kilo emerongo kianda aseke Eyemo boigo nige kurwendagira tugo enyinge kigima maiga yokogesa nige koretero murimi obwa itobo nene ekero kwa yesimekire boigo embusuro ya SC Tembo 73 nero nige kwama asebren ko byense Gusii byiguru byembura omusyoye nigogosoa gwikalira baimemono na turi kuyirigwa numubera nige bwate ekemba egetambe ekyuki bwate chibando chinyinge na boigo giesibete buya chinyoni kitari gosaria ase Eyemo niguragese chigunia egatiye 53 gwike 55 chichikiro emerongo kianda ase kampani ya Sidco nigotogo kora utafiti echimbusuro ndorikoreta ase chiro chimbusuro chitakorerwa obotatibo isaine chimbusirechi na ochire ase chi agrovet echuchire angenaye gosoa kesimi ase namba enotisano na ibire enotisano nemo enotisato ibere Eyemo enoti kianda gose enotisano na ibire isano nemo isano na isato kianda isato enoti Sidco the African Seed Company migonsi bi simeke mbusuro ya Sidco eyenerenga yeligesalinene enyagitali ya World Health Center iyigotoka imeyumu chukisi nigikorwa bukorere bwa conventional medicine, nutritional medicine na herbal medicine. We are professionals, tunabanyagitari tusomete enchira ya kawaida yokurwalia marwaire tukuruka nga conventional medicine, nutritional medicine and herbal in Malaysia. So ekero montago chesi nyagitari yeito to make sure tuapimiro murwere bya twakorera diagnosis boigo mbabwato bokorera bunde buna general consultation okolengwa as laboratory nutrition services nutritional assessment weight management sports nutrition natural and organic eating plant based nutrition no bondo bonge. So na kitokero montachi obviously ito to make sure nga twamwa device nutritionally na kia kwerena nga kia guitanga ko soko nyora marwe ito gutumia amarioga kawaida aito gutera tukuruka na conventional medicine tutumia mariogo akurwa sendagira munabono vitamins ama fatty acids na ndito mwenye gutumia amariogo akurukunga herbal medicine no tole enyomba ya Uhuru Plaza Gabo Songo goroba ya gatatu erumu 307A and then tubwate branch mu Eldoret enyumba ya Kogo Plaza first floor room 2 and then tubwate branch ndumuchi Okaratina opposite Absa Bank. World Health Center. We are different, best because we have knowledge on how to treat using both ways. Maete chiba sanguru kuchira marieta mange sana. Ekeboko, orwenyi, amagomba. Tunda chinyinga karangeri umwana umwabo. Wono chintunda chinyinge. Make use. Obojo botakeire. Skuru chegwiru abana mbatakeire bitabu mondongwe bware kiri buga ikomi kera rituko mondongo bware 10,000 na mwiso bwe week 1200 ko pocket wese ko wali my friend ayenga yugo tikara okobwa na kwomo ko waye iwa ko genda sesi mi yao yako genda say baby business number 888090 igoriyoka wakoda bagadai okubeka emya Eyemo yokai unokubeka chintunda chinyinge chance yao yobugwi igeri guru chintunda chinyinga karangeri umwana umwabo wono chintunda chinyinge make use
egosorieye yokwebwere nenko nigo yanchireni kiombe ya PCLB ne namba ya 002660 egosorieye ni yabantoa bari myaka 13 gucia igoro. Ndizi TV ubwansu bw'Gusii. Ekyo kiganyire wono mwanchu murigeria sabono no kumanya gatambukiro ki ensemerio kwa melia serikali Azimio One Kenya barachikuimukia maega jo kora matuka batato anasokorobekana so kwa melia obokoreri bwe serikali egetambukiro kiganyire bona sentune ntangani omuraiwe kama kia ODM rera morodinga wetira ensemerio mtandao ni ko bona bereka gukwana nagote yabuna sama tukaya igani gabereka gutwara li kubana gekogera bona atera soke likonyara gukwana igoro yokorobekana kwa bereka okorekana nyira bona abantu abange igona barokana bagusirugima bwabo kubwatekana no korobekana kwabo kokorekana inse ya matuka no enda bo bonchireria igo barokana kore mara mono ikiombe keliketene tamangana yokorosie binto inse ya Kenya Association Manufacturers igo giate evidence ya Kenya igo kireri tuko yare gosiria shiringi bilioni bere no gutaisano na iseto gobwatika no korobekana okubona kwaba andake ko korekana asama tukabereka goeta umuraiwense William Samuel Ruto litukolia mambia ni gara koretaro yaye sorgongo rwa Gusii anemeye county ya Kisii ayungati yali ngo chukomanya se margoba yabono inyirabono yaragirense mo yabono margoba seri bonyale ko sansamuranira na gukomanya mesa yamangana mayaga ndragotobwatia goeterense melie mtandi anse ya Facebook Ndizi TV News Digital nabegense melia YouTube na bogotonyarabuna Ndizi TV News. Isaranso ikibono mwanchu murigari nkomanya senchira yoboikera nuense Eyemo yabono margoba Joshua Auta nigara ko yaretere goitera somuno abwimanyerio eritera n'incho nkoro kwa Vincent Onyancha. Aseri tukulia gatotso no togo chakira amangana ringe tokorobekana okobona kwene kiwa ase chinsemo ase kolendo bonjeri bwa rokane koiranira bunabo tambe imeye county ya Kisii gati ya bonjeri kurensemo ya market ni gobate biruna asama tukabera abereka goeta ni gobari bagwetero bokomo kubwatekana mbale ngi goikaniyo bonjeri bwabo aseri tukulia ro bonjeri yobuni gobwagendera bunabo tambe ase boigobaga ni umure wense William Samuel Ruto kwene kingo twara chinkwana no umure kyamma kelika ODM rera morodinga irikonyara koiraniyo morembe abonchoria oboigoni gobate birebuna babere bakonyora asare nene asegeka kia matuko atato no nabo bonchireni goboiranirwo una gotambe nensemo yobo sombi boigo ase county ya Kisii. Hapa ndio nakuta kila siku napata pesa yangu ya risiti ya kila siku. Hiyo shilingi ya elfu bwana napata ya kila siku kununua mkate kununue nini? Inatusongeza maisha ama inatusongeza mbele. Sasa hizi siku mbili sasa tumekaa nje. Tumeona hasara kwa sababu gani? Sasa kila mtoto anaweza kukuitisha anataka mkate huna hata dola ya kumnunulia mkate. Hiyo ndio hasara yenyewe tumeona. Nago tigana na yuma gabono yo korobekana kwa matuka tatumure wense William Samuel Ruto ni garo birie tara yaje imeje rogongo rwa Gusii tokolia mambia anane imeje county ya Kisii ani gagocha maega yo korobekana go korekana nigo chinga kyecho omubungo South Mugrango Sevana Soro aine kirengane yo nagote una Ruto ni garachiko igora ebinto na begocha kia na gwasioli ya bene KMTC chinsemo chirichia Nyamarambe imeje county ya Kisii na boni gara chiko igora bene ebare yetago ekona ase bunge ya South Mugrango konengana Silvana Soro ni gate birobuna go chigutume ko burayibwaye elikonyara ko ene kinango ikirani ya ramagendro aigase county ya Kisii anekurwa se bunge ya South Mugrango ocha saa 6:30 aigetago agoche president ya Kenya ende geria banajeshi na moko kuguga
agoche deputy president ya Kenya Rigathi Gachagua endegerio mwana jeshi akabere nere koguga ebagoche chief minister angenye nkito tate kokora eto tate kubanga amagenderasa itoga musema na wamito enga kiri ende rina renge tamu eriende ekara deputy arenge deputy president na muirete ri amagendera matanga nikamugira Nyamarambe rero buna abere president ya magendera matanga ninga ina muirire ngocha muri kumukaribisha ngaite bana batebi tukorra muri bikone ngocha akabari kobeka muri kamwisi ngocha akira motengo wakaga etown yaito bakamataria bataka gotire gochia amina ebina bye bintu president etakeire gochaka ko commission mapya na hekera yuagendrete wanoni go omo governor wa county ya Kisii Paul Simbarati akarra monchiri ya bene ase serikali ya na saba waziri obono banyare kunganywa korwa chinsemo chingao gochia chinsemo chinde asogo nchiri kuwa korine county ya Kisii anense yomo governor wa county ya Paul Simbarati ni basi bali banyara bakunganywa korwa chinsemo chiabo ngamuno yokabero muwaziri bwobole mo Margaret Obaga oyonganywa na koirwa kuchikotena chinsemo chiria chiebara chinga kibono Daniel Ndavu oyukonye ora asobokore bobisi yomo governor abuna omo county admin niganganyo kurenseme ina gochigote namangana arengete chisemi nabo oyo mu waziri oteneta mangana ye chisemi Elijah Okemwa niganganyo kurwa senseme yokurwa se waziri sokobo mu waziri bo chisemi nagochigo omu waziri bobolemi na buchinga kichumu waziri bobochenu le abwari nereninga anganyiwe kurukobo mu waziri bobochenu nagochikoba omu waziri oteneta mache nebintu bitoetenene abungati yabari babago chenchigwa nakonganyigwa korwa asobokore bwabo gochichigwa izara chinde uno mulikito Josephat Yamisi agotomanya Magayo mugavana okaberwe county ya Kisii Paul Simbarati ochorwa na gosabisi uno mugavana okaberwe county yo niganyalete ko bakuriera abamenye be county ya Kisii chira kananyale ko bagawikerania amagendero kati yabo kweneke buno bokoreri anena sechiwizara banyale ko boko basenchira yo boikerano closely with the Ministry of Education and other stakeholders to improve access, equip quality, relevance and education financial in primary, secondary and tertiary institutions. Days when farming ensured a steady income for household and improved livelihood for independence are long gone. Kuwaterana amone kyombekerio kulika abakori meremo me county ya Kisii ekigia Kisii County Public Service Board nigo omugavana Simbarati anyalete ko bagago chora aba waziri 10 elinde banyare ko bagakora emiremo ase wizara kati yabo ase wizara ya bachenu yoboremi nabigo yebinto biri bitotanaine Iseyo mwaka oyo magiga yo mugavana Paul Simbarati koira obotenerwe county ya Kisii nigobona sentunde ntangani anyale ko bagakora amoncherio ase chiwizara no botenerwe department ime county ya Kisii olinge omwaziri bobolemi na boigono botenerwe chitugo daktari Margaret Obaga diganyale ko bagakonganyigwa na koirwa ase wizara yejipara nere daktari Alfred Ndemo oyolenge omwaziri wobonchoriria no bonia nigobona nyale ko bagago chenchigwa na wikiwa ase obotenerwa bisi yo mugavana ime county ya Kisii oyo kabeire omotenerwa bokoreri bwa serikali ya county ya Kisii Daniel Ndavu nigo anyala ko bagago chenchigwa na wikiwa ase wizara yechisemi obotenerwa chiskuru chiria chiobobundia Elijah Okemwa oyiboigo olinge omwaziri bwechisemi no boteneneri bwechiskuru chiri bubundia diganyale ko bakonganyigwa nagoikiwa ase wizara yobolemi anene no boteneneri bwechitugo oyolinge omwaziri bwobochenu lea bwari ogega diganyale ko bakonganyigwa nagoikiwa ase wizara ya mache ebinto bitoetanaine naboigo obonchoreria bwerire Ronald Nyakweba uyolenge omwaziri bwa machi nebinto bitoetanaine naboigo ogonchorera kwerire niganyale ko bagakonganyigwa na goikiwa ase wizara eria yobochenu Cyrus Masenge Nyabicha
uyurenge omwaziri w'echipara niganyarire kobaga gochenchigwa nabo igo goikiwa ase ewizara y'obonchoreria amonobonia kubwatuka amonchorerio ayo asoboteneri b'echiwizara a Eyemo county ya Kisii nibwo omugavana Simbarati anyare kobaga goteba ogoikeranigwa kwa monchoreria goikeranigwa limo lyoka nabo igo nigarengete gotinya obokoreri b'echiwizara a Eyemo county ya Kisii. Kuripoteri kataseni kia Ndizi TV kuri kaunti ya Kisii eliterane Josephat Hamisi. Biamono mulikito Josephat Hamisi soroboti ruwime igorono yukunganyigwano gonchorerigwa kwaba waziri ase serikali ye kaunti ya Kisii gotigana ibono mwancho muliga soroboti ruwe ichania neribuno mugako yo mobwate myaka 50 ebere kurwa chinsemo chiri chiageterere iyo gotoka sensemo ya kiumbwa sebunge ya Nyaliba alichache ye kaunti ya Kisii nigo mobero yotokege simaime ga kwete aseritu kolia lero roboti ruo asenchira yobwekirano wangu nyigase omoichano nigo bwata inse imeye kenyoro kiageterere location ya Keumbu Nyaliba alichache maiga yo mugako yomo aseletalia Zakari Umbuna we myaka 52 gotoka gasiriti obugima bwaye ime yegesima wera wabagito kurara gatega yaya turi kurara buri rubu ndora rubu bundi ganda kararo bundi ara ginkoboka yani ringi kutaboka chitororende nganyisa kindi chitore cha mubwata mono tihangu murekere esimi kuchikumurika nanyora tayiyo no oburange tubuka boro nabo kalende ngatiga muda muri gweta ibisona gayiga sakinda sate nini kuchikumurika liyombora kana muri galigiri aburire naenda guchecho sena hate nini tayiyo naenda gutura abana gitambuki ngo gutura abana nanyora cyanga kiri insari nuko boringa harusi ogenda rero busa konyora gakwenda n'icyanga twamanyora nando twamwirani ngo gutura abana tugo enariyo mwana mocho kora gukurigire ryo katayayo muntu nare maige simenyi tuwasa gukura iyo tata yane nigo egotebekana buna nyagusira nigeru tutege simaime obotuko bogokira rero korengana no munginoye omugako ywe nigabwate oborwere bwobongo na nenaro yaye yogosoka atari goteba sagochia kurinde nigo bakumurigia na kumuirania gochianka kuruhara konyana arwareke tatigarende nengorata matamari tuaje twamurigi twamanyora kara twamurigi twamanyorire koenekia egekorekyo omugambio motreneri we location eyo ya Keumbu James Momanyi bono mambianga chisa 10 yona kirwesimi amono yomuwe kenyoro monto nyumba 10 natebwa buna umugako korukwana Zakaria Umbuna maroro tumumanyeta ko kumachuma buna werutegesima nigabaganirie abana inchi gotumeka serikali ya county asekerengo kimibasokano yani disaster management chinga kichimibasokano buneywe ryo korenda amagima y'abantu bande ono obosemi nkorgo cyasa abantu baito akaro monte rutiregesima tito babango toise komnyoka buna niko murustole na buranyora abantu bagukwa bange akaro monta aguregesima tigatoberare torangiria abantu ba disaster management bakore gasi yabo kera nonye no lyo Rusia omugako yoime iyembe yamachiko mwerera nara negasi enkongo igongo kurira abantu baito na omuntu kagure gesima gososo ire gesima na dali gesima gyo gose no muntu gose na amache egucha gose etangi onyo muntu ike goso amache ime oko bakwayo kurogoke tiga abantu baberare turangiri abantu bari ba disaster management bakonye kurusia omuntu iyo ikegera amache na bakwira omuntu ndachi kumnyoka na yarairu igo tigatwerende omubero yonyagosira ningoirwa senkendu ya Kisii Teaching and Referral Hospital wetera okubwaterana kwa abobisa ba disaster management be county ya Kisii n'abanyanyimbo korwa segetaseni gia Keumbu kuripoteri getaseni kia Ndizi TV korwa sekenyoro kia geterere location ya Keumbu ebunge ya Nyaliba alichache imeye county ya Kisii elietalia Nedipon Asanya Biamono mulikito dipona asanya sorobochira senchira yobo ikranu engorago chia senkeyo eskuru ya baiseke ya motagara imeye bunge ya West Mogrango imeye county ya Kisii ritukolia lero ni gobona batwara umeye gomo nebo gochengera ritukolia chisemi umeye goikiranu nabarai anaba waziri kurwa se county ya Nyamira nabo igochenga kesho mubunge West Mogrango Stephen Mogaka nabarai bande baikirana se ritukolia lero Mogaka ukwana kurwa sensemi yoni ganyara kubolia babuli kubwatira naba alimu liko ene kibuna ngo ikirani bale amangana
narange chisemi na Gusii chisemi nigo chinga Kisii Mugaka rokane komo chukurubekana okuno kwabere ko gosegetwa nensemo yo kwameria serikali Azimio One Kenya unomurikito kurase kaunti Nyamira Counties agotomanya ase omuyega bwochengera okora bya gwesukuru y'Ekinyaroke ya Mutagara egotoka imewodi ya Busamaro county Nyamira oyikiranu n'abawaziri kurwase county Nyamira omubungo West Mugrango Stephen Mugaka kwa chini umwambie tuko sawa aborokia abanene na abayiboli nigesegeto ya rwego chiase abayiboli osira chisukuru chire ime ya Gusii bunatoba tokwererwa n'umwaziri bwe chisemi ime county Nyamira Kennedy Angwenyi. Sometimes I sympathize with some of people. We take our children to run in Western Province. We take about 7 kilometers to reach those schools. Yet we have good schools around here that have good teachers who are qualified, very committed teachers who make sacrifices. So let us bring our children here, and that is the only way we can support the school administration. Ensa mubungo West Mugrango Stephen Mugaka nateba nirwetego kigosira chisukuru una esukuru ya Mutagara asara chikobagachera edomitori nabo igokora amagenderero ande ekero akolire bitanga abekire byebina ase ekoti omuyete budget yentanga ni transa igeso ire kotini geteneriye ndiko chirese chira igolemwe kwa kotini na omokonda kurwe njoro Lomokonra ngo tabukie palilia itaraika Mutagara kurwa kiambirero tuchenchie esura ya constituency yaito tokonya abana babaito baba abarayi gutumotwe tokonya chiskuru cyaito tobeke estima egekogera byonsi noale asemero belinabeka omubungo West Mugrango Stephen Mugaka nagikeli abarayi babere bakorobeya okorobekana kwa Azimio la Umoja ime county Nyamira ukwirere oturubaniwa kwa Morembe ninaona kiongozi amechaguliwa kwa ward anachoma barabara ya national government na hajajenga barabara katika hiyo ward na maandamano hiyo no muntu oyo mutagite amadaraka ayo gwe serikali ngitoko mokorera aba ngina aba ngitoko mokorera na abana asate batali gochugwanchira abasaye gotume kwa bobe elinde gochurubania omorembe na gokora obusalia wacha wa mama wafanye biashara zao wao ni chinchugu cyabo mwayigu otoko boli gugaye nganturi gwa kanabisi na ichikorwa na abana na baito bako basobosinini umwana kwa masasi nebirero togochi boigo nakwanera ikirete kwa okoboko finance bill ase ebunge kwa huu mwaka wangu wa kwanza ya budget ya kwanza na Mungu atusaidie tumewekewa almost 1 billion shillings in total zitaanguka katika constituency yangu ya West Mugrango erebuyago serebo asasa babarayi na bakenya gotumeka chinchera cyanchire nelichiko ekero bagokora okurobekana kwabo na korokia ogotaisanekane serikali bari batagete okora maandamano ase West Mugrango bagocha tubapangire tubaba askari batutebinga ng'ayokorwa ng'ayogokorera Ginko reporter ya Ndizi TV kurwase county Nyamira Job Maangi Biyamono mulikito Job Maangi asoroboti rwa senchira yoboikirano mwancho muligere bono gotigara boigana kwandra kumulekera mangana rengete chisemi omurayi Vincent William Samuel Ruto na boigana mokonyo ye Rigathi Gachagua kubwatira muno mwaziri bwesemi Ezekiel Mbakimachogo amana bawaziri bande niko baikirana asokure okwebyego asoko chengereto kure chisemi ase county ya Murang'a Ruto okona kurensemi ni gate biribu na serikali ya Kenya kwanza nebegetemiro berisene elikane kibunango sire baramangana rengete chisemi una omulikito Varino Sero agotomanya.
Abarai ao bakora wano murai wense Dr. William Samoei Ruto nigo baikirana se umujegabo ko enanebye wa se chiskuru go se prize giving ase skuru ya banyaruka ya Mugoiri imeye county ya Murang'a gokwana Ruto nigateba buna nigo barasire kisemi eyere gati yemeroberio ya Kenya Kwanza. Elimu ni kati ya maneno tulisema katika manifesto yetu ya kwamba lazima tushughulikie elimu ya watoto wa taifa letu la Kenya. Waziri w'ekisemi Ezekiel Machogu nigagokera magendero y'ekisemi asaine kyabuno mwako oyo kibesa kyekerengo ky'iguru mono kyabwatokirwe asensemo y'ekisemi ekerekoreng'aniwa n'emyaka ya eta na oteba bokorera obuyambo kikoenekiwa asensemo y'ekisemi. The total allocation given to the education sector this particular year is such that it has never happened in this country ever since independence, because we have 630 billion, which is 29% of the total budget of this country, and we assure you, Your Excellency, that there will be equity. The sacred mandate that you have given us, we will make sure that there is prudent management of the resources given the Ministry, Your Excellency. Abarai au nigo bagokere serikali asogosira kisemi ekyo kerege tambukirekia. We also want to thank you because you have done two things. You have referendamental. In your national budget, you have provided 620 billion to support education. You have also increased the money which is supposed to be paid at the universities from 15 billion to 35 billion. You are giving these young ladies hope for the future. Ndindi nyoro na bwataya asibali bagokora masomo yechi university na boigochi college. For the pesa ile tunapeana ya internship through Public Service Commission. And Mheshimiwa Rais, these graduates will be graduating, the fresh graduates. We are going to hire 8,000 to 10,000 graduates 1 year on a stipend of 25,000 under the leadership of His Excellency William Samoei Ruto. Na Mheshimiwa Rais ndio sasa wakitoka internship wapate kazi. Umeweka kazi za digital, maneno ya fiber. Umeweka kazi katika aggregation centers, where Murang'a is one of the beneficiaries. Asensemo yende Ruto na kwanirogo sirensemo yobochenu aneno botumeki bwa NHIF asate bachibesa chia NHIF nigo chirachiko keiwa kurwa chiringi chimisano wika chimisato anene ase baliabo konyora wainse. Ile watu wa chini zaidi tutawapunguzia gharama ya NHIF kutoka shilingi 500 mnalipa saa hizi, tutateremusha ikuje 300 hapo. Na tunapanga saa hizi, na sisi ambao tunapata mshahara yetu iko juu kidogo, tutaongeza sisi tulipe kiwango ya juu kidogo, ndio tuhakikisha kwamba we can carry the majority of Kenyans. Gukwanero burendi bwo mu Kenya Ruto nigagania kiroyo moko bwatarichi ko bwikiranu na koboria aba ubisabo burendi kobe komokia asemerobiro yabo. Everybody must respect the rule of law, and we are asking our security agencies, our law enforcement officers to be thorough, to be firm. Abaraya bo baikirana somo yego yobo igomba mugani umurai wense gotenena bokongu ase mono abarai korwase county ya Murang'a bamwenekeria kubwatirana na gusirana koreta magenderero. Wakaaji ya Murang'a wanakusupport and we are supporting your agenda. We know this country can never move without the measures that you have taken so that we can be self-independent financially. Tunakusimama na wewe, wananchi wanasimama na wewe, na tutaendelea kukushikilia. Ngoripoteri ya Ndizi TV, Ninche Evelyn Osero. Eyemo muri kito Evarino sera sorobo chirwa senchire yobo ikirano monchu muri kirebono gotigana nayo omokonyo muri bwenseri gatiga shagwa niko bananyarega koboria ba bishop buna embali gochigo itaberana ogo bwatana nogo isaransamo no muri bekyama kirikia ODM rera morodinga konengana gashagwa nika tebere buna raira ni gagendere tokonyo ya serikali asogo takanya rakogari bagari yobora ya sensemo ya serikali na bagashagwa nika mentire buna tali gochiko anchirana osiniga gota okoboko na kumukani umurai bwense tabase goitabera no kubwatana no kwarigana chinkwana no umurai bwense anane nere umurai bwekyama kirikia ODM rera morodinga igatika shogani gate una enere nchereye mo ose umurai bwekyama kirikia ODM rera morodinga nenchira rigeti yogo so ase serikali igenda tebere patari wanchirana no nyangake. Your Excellency, since our bishop is here,
we have tremendous respect for our church leaders. As practicing Christians, we submit to their authority. Bishop, when you get an opportunity to talk to your colleagues, these matters that are going on in the country, sometimes it would help if they look at the matter in context. I saw a statement, Catholic bishops asking the president to sit down with the opposition. If the bishops had taken time to study what is happening today, they would have seen is a pattern. It has not started today. What is happening in the country is a continuation of political blackmail to get into government. My Lord Bishop, if you check 1997, that leader of official opposition created problems. President Moi brought him into government through cooperation. In the year 2007, he created problems. Mwai Kibaki brought him to government through nusu mkate. In the year 2017, he created problems, and President Uhuru Kenyatta brought him through the handshake that destabilized the Jubilee government. So what is happening today is in script. Blackmail is a crime in our penal code. So bishops, with respect, when you ask the president to sit down with a blackmailer, you are asking the president of Kenya to commit a crime. And it is good to be truthful because you are men of God. This thing is not happening in isolation. It is a script. Gotigara boiga samangana yuarengete okorobekana omubunga ombakasi Stebabo wino nigo bonaberega kobwato kwa maiga ayoko bagakobe kubyara amo n'abantu mande batano no yomo kurolito kolia juma ine aho bonego tebekana basegete tokorobekana wakolekande chinsemo anemiye county ya Nairobi owino niga bakawancherwa insi omona chebina nagosoka asekashibire shiringi chiribu Eyemo maiga yaborobu esera maiga yera mona abantu mande batano mo konyara gokana mocho bago merwa aseri tukuliare rwentekere barbo konyara wancherwa nagosoka korwa aseke gambero asama mocha yabeteka kubabwaterania inyirano babo wino ni gabe tubya ritukulia jumaine margoba korwa segeti gichinda gya Jomo Kenyatta International Airport JKIA asomwereye abaka wancherwa na kuigolerwa lituko lya lero. You are all being removed from the court. Then we should be told whether the court is a place that is out of bound from the members of the public. I am very perplexed by what is happening in this country. How do you allow police officers fully geared with the tear gas and clubbers in the courtroom to remove people who have come to seek for justice? Where else are we supposed to go to? Where else? Mwanchumurikira bantu chiko wokumanya enda mange kirabona toko manyi wabuna nekagira buna naende nabe kubyara kolende chiko gaisato dokore trobote century yobo ikirano gukomanya gosena maina babo wino maga yoko bwato kwa naende nabe kubyara ene ngantura chiko ko enekeria ekaro chiara girechinse isato chia bono botuko gotigara boigasa mangana yokorobekana maga yabantu babere konyara gosiri kumabwabo chense moja bondo me county ya Siaya asiri tukolegoro maragoba ni gobona amenye kurense mibarenge no borobotinde babago saga na nyomba yomogambi Walter Omolo oyoro mogambi wensemo ya Siaya Township asikirika tebekana buna Nairobi tega korangiria banyanyimbo litukuligoro maragoba ekero korobekana kwa benge asense meyo amenya bunigo basamba chinyombo cy'umugambi yubere cyonse nagosere ibintu byonse nakoire nibo yonse yarenga chinyombo chibere no nabo ikiraboni gatira amanyanga yaso mugambi yuare mega yogo tamera na koboera obugima bwaye abantu bere nigo baraseto ya magasiri kumabwaye abwabo ekero kiriyo masiri kumabwaye kerabona ari kumnyokiwa ngo cyasenya getari ya Kisumu Referral Hospital nigo chenga kichibono umugambi haberega kusabwa atani banyumba kumikurense meyo babore serikali komonekeli yobole ndio byumugambi yo oyibono ochire na kwebisa kubwatikana no koboera obugima bwaye. Hii nyumba hii waliiba wenye zile vitu zote walikuwa wanaweza beba kuanzia manguo hata zile zilianikwa nje waliiba. Ilikuwa mwendo wa saa 6
vilipogongwa. Na Ensa korosia ebinto awenseje kiombe kyabo kemekete buna Kenya Association of Manufacturers KMM ni gobono babiri bagwesoke na gote abuna sokorobekana kwa bere ko kolekana ni gokwerere bono ense konyora sarenene kolengana ne kiombe kyegia Kenya Association of Manufacturers ni gobono batebire buna kirali tukolyo korobekana ni gense konyara gosiya shiringi bilioni 2.53 ni gobono baganie serikali na bagana semeliyo kwa mere serikali koneke bonango twara bali chinkwana ili konyara gutugutera ali asara eyaberege koneke gwa anase sectoria yobuncheria. The manufacturing sector contribution to the Kenyan economy stands at about R1 trillion as per the Economic Survey 2023. This translates to approximately 2.86 billion shillings daily in value addition. Therefore, the country stands to lose up to 2.86 billion shillings daily if the protests continue to disrupt businesses as we have witnessed in the last 2 weeks. We must all agree to dialogue and endeavor to find a compromise for us to move forward as a country and not reverse the gains we have. Monchu murigereria nyirabona ni gogendete gotobwatia ane SMS ya mangana maya litukirigaria ijuma genda gotwense mu mtandao asoroboti rumonchu murere nganchire bono ngendo mutumoko moketo kwire na kurwa sense mende studio tuchikomera na captain number 001 Ndemo Steven atumanya mange anene kurwa sense media yechigo solitiganyora mache karabodi kirenku mwarigania Ndemo Steven ekero twarure asomutumoko omoke. Omurigereria bwa television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubuncholia bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichini chozi elio wikere abarigereria kuruchi county sana na ibire echuchira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire Eyemo elio togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe. Chinga kichingi yogendete gotengerege tasene kia Ndizi TV tiabona nkwarigani bena samngana Amayia yechigo sori buna butambe reterane Ndemo Steven captain 001 tocha kamngana Amayia yechigo sori korosamana te chigo sori chechi secondary ya bwasiri tukoliankyo chisukuru cha nyare ko bachigo ikense meria Maranda High School ime county ya Siaya mnamona ko ruensemo ya Kisii county na Nyamira county ase chigo sori chiri chia Nyanza region ese chisukuru chechi secondary chiranyare ko bachikola ruense meria Maranda kati chisukuru ko county ya Kisii chiranyare ko bense me yunamone skuru ya Kisii school chiranyare ko bage kurukie bendera ya rugby 7 sabwa somoro kyo monene bwe timu ya Kisii school rugby sensa tero namba be komuki kore kibunamba nyare ko bakurikia machibu Amaya kuna barigetia sentunda ya Auta asicho solichirichia rugby 15s engakiri ya tamwan. Naitwa Liaston Shisikani, coach Kisii school. We've had good preparations since the counties as we work towards the regionals. We hope to win the title. We hope to win the regional title as we did with the 15th title. The boys are ready. We've worked hard. We've invested in our training sessions. We've invested in our conditioning, and we are ready for these regional games. Yeah, the boys responded well. The county games were tough. We had a tough game against Cardinal. The county games were tough, but the boys responded well, and they worked hard. They worked hard through the county games for them to win that county title. I think the first game we are playing against Tambira, and our next game will be against Homa Bay. Yeah, those are two tough teams with history, with very good rugby history. One game at a time. Yeah, we are favorites for both the games. Yeah, they should invest more.
locally, interior into Kisii, into this region, Nyanza region. Kuna so much talents. Yeah, kuna so much talents that the government has not yet tapped. Gatia wata ni vechi gosori korwa sorgo ngorwa Gusii na kasi Mohamed Oyora omorali abwa mangana ya chigosori bono bwesokire na koboli andake county ya Kisii yakoni kona ngobekere mirobire meikranyo gosira chigosori mona asaba gosori abake wetero korosi gwechi academy chigosori chirakonye abagosori abake konyora ase baranyale kwa bakwegerigu na wekines chigosori chabo asinga keche chabo liri omo women rep we county ya Kisii Doris Donya Aburi konyakona kivuna etimu yenko yabasubati korwa ase county ya Kisii etimu ya Gusii Starlets kunyarere ko bageko bwatwo koboko kati ekinyira chikona ko bachigosira chigosori mona ensemo yabasubati. Hususan kwanza niweze kuzungumzia kuhusu Kisii. Hatujapata waweze kujenga ile sports academy. Unajua kuna wale ambao wangependa sana kumaliza ama wakati ambao wamemaliza shule za upili waende moja kwa moja hadi kwa shule za michezo. Hiyo inaitwa sports academy ili waweze kujiendelea kujifunza zile skills. Kwa hivyo ningependa sana gavana wetu hususan Mheshimiwa Simbarati akishirikiana na yule ambaye anasimamia vijana katika kaunti yetu ya Kisii anafahamika kama Eric Ongeri, tafadhali muweze kutafuta hiyo sports academy ili vijana wetu hususan wale ambao kuna talanta za mchezo wa kandanda waweze kuendelea. Na hususan Kisii County, tafadhali support kinadada. Timu za kinadada zimesaulika sana. Kwa hivyo women rep wetu Mama Donya Doris, tafadhali angalia ile timu yetu ya Gusii Starlets. Hilo ni swala nzuri sana. Kuwa na ile public address ni kitu cha muhimu sana, kwa sababu siku mingi unapata sisi tumetembea, sisi hatuwezi cheza mpira wote. Unapata wanabari tumeenda pale na tunakuwa na hiyo tamaa ya kutaka kutangaza, lakini tunakosa hiyo PA system. Tafadhali shirikisho la soka FKF likiongozwa na Bwana Mageka, nenda mketi, ongea na serikali ya kaunti ya Kisii, muweke budget katika hizi county league, regionals, ili PA system iwepo pale, ili watangazaji na sisi tuliona talanta tuweze kupata nafasi ya kuonyesha talanta yetu. Wasiwe chiligi chine na chance mega Europe kwenye